Adesso ti portano un po' di sperma. Sperma di toro. Sperma di toro. Ah, dove sarate? I morti che sono qua, maestro, mazza! Dove sarate, stupido! Guarda, guarda che passa! Zero titoli! Che savatada che era! Ma infati che ga roba da dire. Adeso che bela, varda, vero, che bela. Infati, che xe na bomba, ma carina, che cosa. Eh? Non fate male. Ma sei italiano? Ma sei italiano, Dio caro? Cosa che hai detto? Ma è slava o italiana? Non fate l'amore. Bravo, Scopa! Dove fare? Dove fare? Tipo porchi qua, così. Dai, un porcellaio. Dai. Ma fa sempre qua, io non so. Xe un gato, che mi coglioni, gato. Varda che, oh, Gagliofo! Gagliofo, ti che... Gagliofo! Evviva lui, eh! Oh, no! Oh, via! No, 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 no. Sì. Ti ga da andare a pisare la sta borseta. Però, ah, però. Ah, interessante. Varda Ricky coi cavei. Evviva Ricky coi cavei! Evviva Ricky coi cavei, grande! Oh, Gagliofo! Gagliofo, varda che va a cambiarse! Vedo fora, che cavallo. Fammi vedere. Varda, che ce n'è preso, no se vede fora un cazo. Varda che xe da brivido. Che foto, mi morti. Varda che te me ricati co quea. No, basta, va. Riga, cosa che da rivar deso? Grigliata. Grigliata? Una in via Vercelli. Come va? Oh, Rebe! Cioè, da tenere fa. Varda che roba. Vai, quelo deso! Varda che clase de camisa che ga sto cojonado. Che svolta capriçante. Ma ti ghe inquadrà la pansa de st'altro? Sì, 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 sì. Bruta roba, eh. Da brivido. Eh sì, fradeo de maestro Mazza. Mazzone. Mazzocchi. Mazza Mauro. Anca. Torri, cosa c'è a Torri? Ma dove siete che parte sono? Eh? Dove siete? Eh? Ma se ben, Tommy? Se ben? Che xe Luli? Lui. Muito. Sì, va ben, ma muito. Gianni Furgoni, muito. Ma ti andate a cambiare, sei massa serio, cusì. Che sboro, che ga el giubeto da me nona, da tenere fa, dai. Ma no che xe Giuliaio? Mejo. Xe Mapel. Proponi lui. Ma sti qua, xe ora che se richi coi cavei, ariva. Che se richi coi cavei. Uno che ga na camisa da brivido. E xe tuti fioi, anca lori. Sono stato qua, sempre 2-0, ok. Sì, che poi ci sarà anche i suplementari. Xe finìa. Ibra. Luca! El secondo lo ga fato, Ibra. Mama mia. Oh, gagliofo, ti sei naseo. Oh,